Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay ch'askachaw p'unchaypi apamusaykichis uj videota kay videoq sutin kashan Willay kay Manco Inca nisqamanta. Chayta qhawarisun uyarisun imarayku. Kay Daniels 8623 nisqa mañarimun kay video qhawarinanchispaq uyarinanchispaq chayman hina ichapis astawan yachaqasun kay imaynatachus kay yawar ayllu inka nisqapi kawsakurqanku. Chayraykus noqa mañariykichisman qankunata chimparimunaykichista, qhepakunaykichista, k'askarimunaykichista kay canalpi imarayku qhawarikuna tiyan kay videota chayman hinataq noqa imatachus t'ukusqayta qhelqerisaq kay qhelqena k'aspiwan chayman hina nisqaykichis noqa t'ukusqayta. Kunan rimarisaq kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy viernes les traigo un vídeo. El título del vídeo es Documental Manco Inca. En quechua sería Willay kay Manco Inca nisqamanta. Eso es lo que vamos a ver y escuchar a petición del suscriptor Daniels GS8623. Veremos de qué se trata el vídeo, yo creo que aprenderemos algo más de los incas y según eso yo comentaré y ustedes también. Ustedes reaccionan y yo igual. Y todo lo que ustedes piensen dejen en la caja de comentarios para que la gente que coincida pues con este vídeo lean y también puedan comentar o puedan seguir sugiriendo otros vídeos también, como también a sus artistas preferidos. Ahora sí, empecemos a ver. Qankunapis llaqta masis uyarisawankichis. Imatachus t'ukurinkichis chayman hina qhelqarimuychis churana chaskisman churarimuychis chayman hinata pichus tinkonqa kay videowan ñawirinqa chayman hina ichapis astawan kay hina videos qhawarikusunman ichapis mañaman mañamunkuman astawan videosta kunan uyarina. Municipalidad Distrital de Vilcabamba presenta Manco Inca Vive. Kawsan Manco Inca nin. Chay kawillupis sumaq karishan pay. Manco Inca, hijo de Huayna Cápac y Mama Runtu. Habiendo tomado conocimiento de la muerte de Atahualpa por los invasores, Manco Inca reclama el derecho de sucesión en Jaquijahuana. Una vez nombrado Inca. Como siempre yo corto por copyright, porque de esa forma me dejan subir los vídeos, si no, lo bloquean o a veces lo silencian, como muchos vídeos que tengo en TikTok. En YouTube ya no bloquean tanto, pero de vez en cuando sí, así es que hay que tener un poco de cuidado con eso. También pedirles que sigan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales y también vídeos como estos ya poco a poco van pidiendo para que vayamos conociendo un poquito más de la cultura inca y también pueden sugerir ustedes de otras culturas. Qankuna llaqta masis uyarisawankichis k'utuni mana hark'akamunankupaq wicharichinaypaq videosta. Kay TikTokpi ñapis ch'inyachinku kinsa videotaña, chayraykus k'utuni. Chantapis qankuna mañarisaykichis qhawarinaykichista kay canal chay chhika videos karishan tukuy laya takiykunas kay hina videospis kan kanña niyman qhawarinaykichispaq qankuna chayman hina ima takiy runatachus qhawarikuy munankichis mañamuychis noqa apamunaypaq kay hina videostapis mañarimuychis yachananchispaq imaynatachus kawsakunku waj yawar aylluspi kunan uyarina. Junto a las tropas realistas, derrota al general atahualpista Apu Quisquis en la batalla de Anta. Manco Inca, con el paso del tiempo, se dio cuenta que no eran los huiracochas, sino invasores que saqueaban los recintos sagrados y cometían abusos en los acllahuasis. Manco Inca rompió el pacto en el año de 1534. Juan y Gonzalo Pizarro tomaron prisionero, quienes lo torturaron, queriendo saber dónde ocultaban más tesoros de sus ancestros. En el año de 1536, logra liberarse de Hernando Pizarro con la promesa de traer más oro de todo el Tahuantinsuyo. Se dirige. Hasta ahora lo que yo puedo ver siempre en la cultura hubo confianza en los extraños, porque según yo sé que eran bienvenidos, tratados como hermanos, recibidos, alimentados, podían descansar y luego seguir su camino, ¿no? Pero al mismo tiempo habían otros grupos que siempre querían sobresalir, como se puede decir, salir del yugo incaico, como se puede decir. Habían otras culturas donde estaban, entre comillas, se puede decir, sirviendo al imperio inca. Pero sabemos que en el imperio inca todo lo que se hacía era Ayni. Ayni significa era para todos, todo lo que había ahí era para todos. Pero siempre, siempre hay alguien que dice, no, eso está mal, cada uno tiene que tener lo suyo y siempre, ¿no? Y siempre hay peleas por poder. Bueno, esperemos que aquí nos expliquen qué es lo que pasó y según a eso también pues comentaré. Qankuna llaqtamansi uyarisawankichis unay kay Inka ayllupi niyman karqa tukuy laya ayllus chayraykus Tahuantinsuyu karqa tukuy laya ayllus chay aylluymanta ujman nin uj runa ninman mana hinatachu kawsakuna tiyan waj hina kawsakuna chayman hina wayk'anakuman yaykunku. Chayman hina atipakuy munaspataq kamachiq kayta munaspataq wañuchinku, wasancharpakunku, chayman hina tukunku wañuypi. Imarayku wakin runas waj suyusman hamunku imaynatachus ñawpa tatay mamay hamunku chayqa wasiman wasipi puñukunanku mikhuna qurinayki chaywan kallpa hap'itawan ñanninta purinanpaq. Chayraykus hina kaq kanku. Paykuna mana yacharqankuchu millay runas kasqankuta, Chayraykustaq wasancharpanku wakinkuna chay millay runaswan tantakuspa wasancharparqanku. Kunan uyarinallapuni chayman hina yachasun imatachus ninqanku, ahí. A Calca para restaurar su ejército. Nombra general a su Willaj Uma, capitán a Tito Cusihualpa. Logra un ejército de 40.000 guerreros. Manco Inca derrota a los españoles en Calca. La batalla de Yucay, vencida por el ejército de Manco Inca. Cusco amanecería rodeado por el ejército de Manco Inca, presto a luchar con Hernando, Juan y Gonzalo Pizarro. Muere en batalla Juan Pizarro Por una pedrada. Cahuide, conocido también como Guyas, peleó con valor por no caer en manos de los españoles. Se arrojó del torreón. Muyuj Marca. Sacsayhuaman quedó en manos de los invasores. Manco Inca se dirige a su cuartel general, Ollantaytambo. Allí fortalece su ejército. Manco Inca saquea sus caballos. Armamento a los invasores. Silencio, silencio. Cállense, silencio. Vayan al frente. Vamos, vamos. Es una forma de recordar, yo creo, los grandes logros del Imperio Incaico, ¿no? O las luchas que tenían en esa época por la liberación. Más que todo, para mí no es que haya sido un descubrimiento, sino una invasión, ¿no? No sé si ustedes piensan lo mismo, cada uno es libre de pensar, pero eso es lo que yo veo. Cada uno defiende lo que es suyo y en la actualidad también siguen defendiendo lo que es suyo. Pero hay que seguir viendo para entender más. Y también pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin, comenten, den me gusta, compartan, y así van a seguir apoyándome, y así también este vídeo, el algoritmo de YouTube va a mandar por todas partes. Qankuna uyarisawankichis llaqta masis. Kay imaynatachus paykuna wayk'anakunku jallp'anrayku mana waj runas qhipakunanrayku llaqtankupi chayta wayk'anakunku kacharisqas kanankupaq. Chayman hina noqa nini kunankama wakinkunas wayk'anakupi kanku. Ichapis qankuna wajina t'ukunkichis chayta nimunkichisman. Chantapis mañarisaykichis qankuna qhawarinaykichis videos qallarikusqanman hasta tukukunan. Munani nispa qumuychis, chaskis churarimuychis, tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis, chaywanqa yanapawankichis. Chayqa algoritmo nin kay YouTube, tukuy laya suyusman apaykachanqa kay videota. Kunan uyarinallapunia. Su fuerza, su valor, es dominante ante los invasores. Choquelusca, enmarañado entre árboles y raíces, se siente la selva, reflejada con el dolor, la tristeza. Manco Inca lucha en batalla con los cañaris y realistas. Choquelusca, runakunaj sumaj puriynin. Choquelusca, sunquypi khuyayta payki. Weqeywan puriyniy chinkan. Chakiymi hallp'aykita much'ayuspa. Urpikunaj raphapayninta aypayta munan. Choqellushk'a. A ver, voy a decirles lo que significa. Ya saben que hay variantes. Puede que lo que yo entienda en quechua es la traducción en español sea diferente en Perú, en Ecuador, en Argentina, en Chile, donde se hablan el quechua. Pero lo que yo no sepa también les voy a decir. Así es que voy a poner mis gafas porque ya saben que yo no veo de cerca. Nin. Choquellusca, como ha dicho, es la selva. Choque debe ser las plantas, porque choque para mí es de chocar. Llusca es resbaloso. Entonces, selva resbaloso, diría yo. Pero si alguien sabe que significa otra cosa de choque llusca, me gustaría que lo pongan en la caja de comentarios. Nin. Cuando digo nin es que quiero decir dice. Munakunaj sumaj puriynin, dice, el hermoso viaje del amor. Choquellusca, repite otra vez, selva resbaloso. Eso es lo que llusca ya les he explicado que es resbaloso. Choque es lo que yo no puedo decir qué es. Sonqoypi khuyayki tatay taytayki. Ama a tu padre en tu corazón o en mi corazón. Wayqeyniywan puriyniy chinkan. Con mi hermano mi camino se pierde. Chakiymi hallp'aykita much'ayuspa. Mis pies besando tu tierra. Urpikuna phawayninpi allpayta munan. La paloma que quiere aterrizar. Choquellusca, hasta ahí. Entonces ya saben que llusca en quechua boliviano, y eso hay dentro de Bolivia también hay variantes, pero lo que yo sé es resbaloso. Ahora choque, no sé, pero al iniciar el vídeo, el locutor o el presentador dice selva enmarañado, resbaloso, por eso yo digo es llusca, por eso saco la conclusión de que sería selva resbaloso, no lo sé, pero me gustaría que si alguien sabe qué significa en sí choque llusca, que lo ponga, por favor. Vamos a seguir escuchando. Warak'aypas tukukojtinmi wajarimuyki. Choqellushka. Manco Inkan kashani. Manco Inkan wawayki kashani. Vicus, Vicus aylluykiman tarpayachiway. Vicus hatun pukaraykiman aypayachiway. Chakiyni, chuyayni, kallpay, munayni llank'ayni chayachun kasqaykiman apu, apu wiraqochan, apu pumasillu, apu yanantin. A ver, ahora sí. A ver, voy a decirles, qankuna llaqta masis yachankichikña imani munanchus kay rimayninpi. Kunan noqa kay ñawiripusani runa masinchis chanta yachasqayta noqa nisani Castilla qallupi. Kunan nisaq. Dice, warak'aypas tukukuptinmi waqyarimuyki. Te llamaré cuando termine mi batalla sería también, o mi honda. Huaracas es honda, donde cargan la piedra para arrear a la oveja. Antiguamente era como una arma de lucha, ¿no? Eso. Después choque llusca, ustedes ya saben que ya les he dicho que llusca es resbaloso, el choque pues puede ser por eso selva enmarañado resbaloso o selva resbaloso. Por eso pido a los hermanos peruanos que si pueden lo traduzcan. Manco Inca kashani, Manco Inca wawayki kashani. Soy Manco Inca, soy tu hijo Manco Inca. Manco en quechua es persona que no tiene el bracito, pero no sé si tiene otro significado en Perú. Porque Inca ya sabemos que es el nombre del, como se puede decir, del rey, ¿no? Picus, picus, aylluykiwan tarpayachiway. Picus, picus, no sé qué será, eso yo también me gustaría que digan, pero si dice picos, picos, llévame a tu familia. Aylluykiwan tarpachiway. Ayllu es familia. Tarpayachiway es encuentro o llévame. Picus, picus, hatun pukarakiwan aypayachiway. Para que termine la frase, por eso picus, picos, no sé qué es, pero después se dice hatun pukaraykiwan aypayachiway. Llévame con tu gran esto pukaraykiwan, no sé qué significa, porque puka es rojo, hatun es grande, aypayachiway es llévame. O apaykachaway también se puede decir, pero eso es mis dudas. Después dice, chakini, yuyayni, kallpayni, munayni, llank'ayni, chayachun kasqaykiman apu, apu wiraqochay, apu puma sillu, apu yanakiku, ¿no? Chakini es mis pies, yuyayni es mi mente, kallpay mi fuerza, munayni mi voluntad, llank'ayni mi trabajo. Chayachun te ofrecemos. Apu, señor, señor Huiracocha. Huira en quechua boliviano es ser robusto, fuerte o corpulento o simplemente gordito, ¿vale? Pero Huiracocha puedes tener como es nombres de reyes, pues por eso dicen Apu Huiracocha, es como un nombre ya. Apu Puma, puma es un animal, Apu es un cerro, el señor Puma, dice Apu Puma Sillo, es como decir uña de puma, porque sillo es uña. Apu Yanankiku, Yanankiku, Yana es negro, Kiku, eso es lo que yo no sé qué es, pero si alguien sabe, por favor. Lo que yo puedo traducir, les estoy diciendo. Ahora sí, vamos a seguir escuchando. Qankuna llaqtamasis ichapis yachankichis astawan imani munanchu chayman hina qillqarimuychis kay runa masinchis yachanankupaq. Kunan uyarinallapunia. Queman los caminos y puentes para confundir su cometido del Inca. Yo creo que el humo era para confundir, ¿eh? Chimpanchis, piñapicus, guasinches, calpanches, yuyayninchis, kawsayninchis, yawarninchis, bicus, bicus, musuq sumaq ay. Dices, Chimpanchispiña, Vicus, wasinchis, kallpanchis, yuyayninchis, kawsayninchis, no yawarninchis, Vicus, Vicus, musuq sumaq ayllu. Chimpanchispiña, quiere decir está frente de nosotros, frente de nosotros. Vicus, yo creo que es el nombre de donde van a ir, el nombre del pueblo, yo creo, porque dice es Huasinchis, ¿no? Chimpanchispiña, Vicus, es como si ya está frente de nosotros nuestra casa, ¿no? Huasinchis. Kallpanchis, nuestra fuerza, Yuyayninchis, nuestra mente, Kawsayninchis, nuestra vida, Yawarninchis, nuestra sangre, Vicus, Vicus, Sumaq ayllu, nueva hermosa familia. Eso es lo que voy a traducir, porque si no nos vamos a hacer largo el vídeo y nadie lo va a ver. Me gustaría que los hermanos peruanos, las cosas que no sé, yo creo que me han entendido, por favor, dejen en la caja de comentarios para que la gente también se entere. Qankuna llaqtamas ichapi yachankichis, qankunapis qillqarimuychis. Chantapis ima suyumantachus, ima llaqtamantachus qhawarimusawankichis, nimuycha chayta noqa ñawritawan hatun napaykuna apachimusaykichis, kunan uyarinallapuni. Seguiremos escuchando gente y al mismo tiempo pedirles que vayan mencionando de qué parte de este mundo me están viendo, para que yo también luego les responda a los mensajitos. Ahora sí, vamos a seguir escuchando. Oh. Se escucha su voz. Revive su ejército. Llora de alegría. Canta. Habla y piensa. Vitcos en su corazón. El Willajuma busca el camino hacia Vitcos. Al no hallar respuesta por los apus, entristece el corazón de Manco Inca. Vitcos refleja con el cántico del silencio. Vitcos, awqakunaj puriynin, yupiykita tariykuñan. Vitcos, Pachamamaj khuyakuynin, hatun ayllu. Es como si estuvieran buscando un lugar donde asentarse, ¿no? Por eso decía Vicus, ya está enfrente de nosotros nuestro nuevo hogar. Pero, según el relato, siguen buscando. Qankunapis uyarishankichis. Yawarayllunta wasinta mask'asanku yawarayllupaq hananpaq, uj hallp'ata nisunman, maypichus paykuna kawsanankupaq chay. Chayta nimun kunan uyarinallapuni. Willka, aqllakunaj jasqan. Willka runakunaj yupaychanan, ñawin phosoqo sapa aja. Vicus, ñawiyku qhawarinña, hanaj pachapi tiyaj runakuna hina. Chayamuykuñan, kaypiñan kashayku, wawaykikuna, Vicus, Vicus. Vicus. Runakuna qhawarisqan, willka hatun pukara. Manco Incaj hatun ayllun, Vicus, qampin, Ch'uya sonqoywan yuyayniyta, kallpayta saqeni. Vikus! Noqawan kushka puriyninchista mashkarisun. Vikus! Ch'uya kallpawan, jatun yuyaywan runakunaj sumaj ñanninta rejsirichisun. Sapa p'unchawtaj Vikus llajta jatun ayllu. Qharimankoyka! Awqakunawan kushka, hamawt'akunawan kushka puriyninchis ñawpajman rikhurikonqa. Vikus sumaj willka llajta, Vikus! Añanchaykichis jamusqaykichismanta. Es como decir que han encontrado Vilcabamba, es como fuera su último asentamiento de los incas, eso es lo que estoy entendiendo. No sé si ustedes están entendiendo lo mismo que yo. Si estoy equivocado, me gustaría que comenten también. Qankuna llajtamasis. Ichapis noqa jina yuyayniykichispi jap'ikunkichis, ichapis mana. Chayman jina qhelqarimuychis. Kunan qhawarinallapuni imarayku chayankun chay wasiman maypichus Vilcabamba nisunman chaypi kanman wasin, eh? Kunan uyarina. Kusisami kawsay kachun qankunapaj. Llapallan apunchiskuna sonqonta kichari chayamusqaykichismanta. Vikus jatun wak'a, sumaj pukara chaskisunkichis. Wawaykuna, aqatapamuychis. Ususiykuna, mikhunata jaywariychis. Manco Inca juega al ron. ¡Amapuni, tayta! ¡Tayta, amapuni! ¡Amapuni, tayta! Almagristas apuñalan al Inca. Titu Cusi defiende a su padre en medio de lanzas. Willarayki apu Inca! Willarayki apu Inca! Willarayki apu Inca! Su ejército del Inca da muerte cruel a los 7 almagristas. Ha sido traicionado, ¿no? A pesar de ofrecerles chicha, comida, recibirles bien como hermanos. La traición. Y eso es lo que pasa en toda Sudamérica. Entre los países se traicionan, entre países se odian, queriendo siempre ser el mejor, cuando todos podemos convivir bien. Pero bueno, ese es mi pensamiento, no sé ustedes qué es lo que piensan. Qankuna qhawarsankichis llajtamasis wasancharpanku chay chhika millay runas, chay tumiwan t'uqsirpanku ukhunta, chayman hina wañupun, chay paytaj nin, ususisnin mañarin mikhuna ruwananta, qaranankupaj, chantapis aqha mañan ch'akiyta ujyanankupaj, tukuchinankupaj ch'akiyninta, paykunata wañuchinku. Noqa nini kay jina atiyniyoj kananpajqa runaqa chay jina wasancharpanku. Kay imaynapichus kay Sudamérica kikillantaj suyus wasancharpakunku, atipanakuy munanku, sarurpakuy munanku. Mayk'ajkamachus jina chejnikuypipis atipaykunakupi kawsasunchis, ¿sí? Mana sumajchu kunan uyarinallapuni ya. Manco Inca fallece al tercer día con múltiples puñaladas. ...1562... A la muerte de Manco Inca, su hijo Sayri Túpac asumió el control de Vilcabamba. Los españoles querían, a como dé lugar, dominar Vilcabamba, porque era el último bastión del poderío del Tahuantinsuyo. Y por esta razón buscaron negociar con Sayri Túpac. Fue el propio virrey del Perú, Andrés Hurtado de Mendoza, quien negoció un posible acuerdo de paz. Ante este ofrecimiento, aceptó. A cambio, le dieron un palacio en la ciudad de Cusco, tierras en el valle de Yucay y un título de armas. Lastimosamente, Sayri Túpac fue asesinado, envenenado por un jefe cañari, Francisco Chilches. Pura traición, ¿no? Wasancharpakunku, ¿eh? Sayri Tupa paqarin, sapan Inca. Es como decir, como si fuese el último Inca, ¿no? El último rey Inca. Tito Cusi Yupanqui asumió el título de Inca a la muerte de su hermano Sayri Túpac. Él atacó fuertemente a los encomenderos y a los extranjeros que se atrevían a llegar a la fortaleza de Vilcabamba. Viendo esto y tratando de acabar con esas acciones bélicas, el virrey Diego López de Zúñiga intentó restablecer las negociaciones de paz. Logró este cometido el sucesor, el gobernador Lope García de Castro, con quien llegó a firmar el conocido Acuerdo de Paz de Ocobamba. Lastimosamente, una vez más, dio la felonía española porque Tito Cusi Yupanqui murió. A la muerte de Tito Cusi Yupanqui se ungió como nuevo Inca Túpac Amaru I. Túpac Amaru, el que aniquiló por fin, ¿no? Tito Cusi Yupanqui, Inca, Qhapaj, Inca, Manco Inca, Churin. Túpac Amaru I fue el Inca último de Vilcabamba y hermano de Tito Cusi Yupanqui y Sayri Túpac. Él se decidió a luchar hasta la muerte en defensa de Vilcabamba. Por esta razón, el virrey Toledo concentró todas las fuerzas militares españolas en ese lugar, declarándolo zona de guerra. Túpac Amaru I no pudo resistir semejante ataque y tuvo que refugiarse en la zona de selva conocida con el nombre de Espíritu Pampa. En este lugar, en 1572, el capitán Martín García de Loyola lo capturó. Es cuando se descuartiza. Juega el viento. Todo eso, ¿por qué? Por ambición, ¿no? Por el oro. Y hoy en día muchos, muchos siguen teniendo ese rencor, ese odio de todo lo que pasó hace años, ¿no? Nosotros, en vez de morir con ese odio aquí adentro, porque ellos no se enteran de ese odio, debemos dar la vuelta a la tortilla, como digo yo, y tratar de construir, reconstruir, se puede decir, los lazos de todas las culturas que hoy en día existen para que sean más fuertes y seguir hablando en nuestra lengua materna, porque es un idioma ancestral, para poder comunicarnos. Y este idioma que nos han dejado como herencia los españoles, pues también usarlos a favor de nosotros, ¿no? Con eso no quiero decir que haya, como digo yo, no. Con esto se tiene que ganar. Uf, qué triste, ¿eh? Kay hina llaki, ujta wañuchinku, ujta wañuchillankuta, ujta wasancharpanku, imarayku qorirayku chayta ruwanku. Chayraykus noqa nini noqanchis tijrananchis hina wajinaman. Mana qhipakunanchischu tiyan yachaywan. Chantapis kay runa siminchis astawan rimarina tiyan. Mana qonqanapaq kay runa siminchispi yachaywan rimarispaqa runa masinchista yuyayta qona qatarikunankupaq, mana ujtawan wasancharpachikunapaqchu. Chantapis kay Castilla qallutaqa apaykachananchis tiyan astawan imapaq wiñananchispaq. Mana chiqninakunachu, imarayku paykuna mana yachankuchu chiqnikunchischu, manachus. Noqallanchis unqunchis chaywanqa, paykuna mana. Noqanchis yachaywan atipana tiyan, ¿eh? Kunan uyarinallapunia. La hojarasca. Las aves revolotean con tristeza. El silencio agoniza en dolor, en espíritu pampa. Espíritu pampa. Ch'i. Urpikunan llakisqa. Phuruchankuna raphapapaypi. Intita mañayukuspa. Takiynin ch'in chinkapun. Espíritu pampa. Weqellayñan mana tarikuq. Pachamamata qhawarispa. Runaj kawsaynin hanaq pachaman puriri. ¿Ustedes se imaginan ver alguna vez una película de los incas? Como hoy en día hay series de vikingos, hay series de muchas cosas, pero nunca se han animado a hacer de los incas. ¿Por qué será? ¿Ustedes se preguntan? Uf, sería épico, ¿no? Que la gente volviese a escuchar este idioma ancestral en una película. Ya lo hemos escuchado en Transformers, pero en una película de los incas sería... Uf, él no va más. Pero lamentablemente todos los cineastas de Sudamérica aún no se han inspirado en grandes cosas para hacer una película. Esperemos que algún día algún cineasta se interese. ¿Qué opinan ustedes? Pura traición, ¿no? Qankuna uyarisawankichis llajta masis imaninkichismantaq si qallarisunman ruwayta o ruwana ruwan qallarinkuman niyman ruwayta uj película nisqa kay incasmanta sumaqcha kanman. Imarayku kay runas siminchis riqsisqa kanman astawan. Chantapis uyarikurqaña uj película Transformers nisqapi. Uchkitallata. Kay película incas nisqapiqa uyarikunman astawan. Tukuy suyuspi riqsisqa kanman. Qankuna tapukunkichischu imaraykuchus mana ruwanku kay hina película incasmanta. Tapurikunaykichis tiyan. Chantapis kay cineastas ninku, kay directores, tukuy ima paykuna ruwanku peliculasta. Mana sina munankuchu ruwayta. Ichapis rikhurimunman uj runa ruwananpaq kay hina peliculata, sumaqcha kanman. Chayta niriyman, uyarina imapichus tukukunqa. Túpac Amaru primero es conducido al Cusco, ejecutado en la plaza de armas, su cuerpo Desmembrado. sepultado en el templo de Santo Domingo y su cabeza expuesta al Taita Inti en una picota. Túpac Amaru murió. Surge el renacimiento del Inkarrí. Volverá el Inca. El Inca volverá. No ha muerto. No. ¿Ustedes qué piensan? Aún vive, ¿no? En aquellas personas que aún seguimos manteniendo el idioma ancestral. Pero hay mucha gente que no quiere. Y eso ustedes lo saben de sobra. Y no voy a decir quiénes. Depende de nosotros, de aquellas personas que seguimos hablando el idioma ancestral, que siga vivo. Y de aquellas personas que siguen haciendo este tipo de documentales, de aquellas personas que siguen practicando algunos bailes, algunas canciones y tantas otras cosas más que se hace, como el Inti Raymi, por ejemplo, se va conservando. Esperemos que, esa, que ese activo blando siga contribuyendo para el hermano país Perú. Qankuna llaqta masis imaninkichis? Qhepakonqachu wañuponqachu kay yawar ayllu inka nisqa? Noqa ninchi, noqa niyman kawsanqa maypichus noqanchis rimarisunman runa simichista hasta sayk'unanchiskama. Chaypi wiñallanqapuni. Chantapis pichus tusun, pichus p'achakun, pichus yuyarin kay inti raymi chayta, chaypi wiñallanqapuni, mana chinkakunqachu. Chantapis chayqa uj qhapaj qolqe apamunman. Imarayku? Chay ruwayqa mana mana tukuy suyuspichu tiyan, kay Perú suyupi tiyan. Chay chaymanqa runasqa qhawaj rinku, chayqa qolqe apamun. Chayman jina noqa niykichisman ichapis pachillikusunman pichus kay jina videos ruwanku, pichus tusurinku, pichus yuyarinku kay inkas cosachá. Chayman jinataj yachaqanchis imaynachus karqa chay willay, chay pachaspi imaynatachus kawsarqanku chayta qhawarinchis. Kunan tukuchina. Vive en el corazón tahuantinsuyano. ¡Vive! ¡Vive! ¡Tupac Amaru! ¡Tupac Amaru! Bueno, espero que ustedes hayan aprendido algo de cómo fue la vida de Manco Inca y su descendencia. Qué triste, ¿verdad? Algo tenemos que aprender de eso. ¿O no? Bueno, yo sí aprendo muchas cosas. De esto saco de que aún no han muerto. Por eso seguimos hablando quechua. Es lo único que puedo decir y como siempre voy a dejar el link del canal donde estoy viendo o donde estamos viendo este vídeo para que ustedes visiten y vayan a verlo, los vídeos que hay, y si quieren suscribirse en ese canal ya depende de ustedes. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Qankuna llaqta masis wañunchu manachu Manco Inca nisqa? Manasina wañunchu, imarayku noqanchispi kawsasan. Noqanchis rimarisanchis kay ñawpa runa simi nisqata. Chayraykus ma wañunchu. Chantapis nini k'aytuta hina saqesqa kay canalman qankuna rinaykichispaq, qhawarimunaykichispaq, qankunaman qhepakuy munankichis chay canalpi qhepakuychis. Ichapis askha videos tiyan, qhawariychis, chayman hina astawan yachaqankichis. Kunan kaykamalla waj videokama llaqta masis. Allin pachi.